Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video. Soy Facundo, como sabrán. Y bueno, acá estoy en Linux tratando de resolver un problema. De hecho no pude resolverlo. Por eso es que hago este video. Acá en este video no les voy a enseñar nada. Simplemente voy a pedir ayuda, ya que estoy grabando desde Linux, el escritorio, como ven. Como acá esto, el entorno, digamos. Y hay un comando, miren, para grabar en Linux, que es este: fmpeg-r. De nuevo: fmpeg espacio -r espacio 10 espacio -s espacio la resolución de su sistema operativo de la pantalla. En mi caso es 1600 x 900, espacio -f espacio x11 grab espacio -i espacio 2.0.0 espacio -b corta codec espacio msm peg 4b2 espacio -qs kale o kale espacio 0 espacio más el nombre del archivo, de cualquier nombre que ustedes quieran ponerle, más la extensión .avi. Obviamente tienen que primero ubicarse en este directorio: videos, número de usuario. Estoy en el directorio de videos. Bueno, con ese comando es para grabar el escritorio de Linux. Bueno, hay un montón de comandos también. Hay uno que se llama mbsqscale, se llama camel creo que es, pero a mí no me funcionó, no sé por qué. Y bueno chicos, este video lo hago ya que necesito ayuda de ustedes, o a la gente linuxera que esté por ahí o que sepas más que yo. El problema es que al ejecutar este comando, al darle enter, me graba todo perfecto. Miren como acá, como en esta otra ventana. Ahora acá estoy grabando perfectamente. Pero el problema es que me graba sin sonido. No sé por qué, no sé cuál es el comando para que me grabe todo el sonido, o sea, mi voz ahora. No sé cómo es el comando para que grabe mi voz del micrófono, ya que como ustedes sabrán hago videos tutoriales en YouTube. Lo que hago yo es primero grabar. ¿Qué pasó? Ahí está. Primero lo que hago es grabar. Y bueno, al mismo tiempo grabo mi voz con Audacity. Como verán, acá estoy grabando mi voz con Audacity. Hola. Bueno, ahí, como ven. Luego lo que hago con eso es editar el video más el archivo de sonido. Lo edito con el editor de videos OpenShot. Digamos que lo acoplo, lo junto a los dos archivos. Y después como que lo compilo, digamos, o transforma, algo así sería, una operación Jenny. Y ya me queda el archivo como si fuese un video grabado correctamente. Bueno, en realidad sí es un video cuando lo hago todo el proceso. Y ahí es así que es todo bastante engorroso hacer esto. Primero tengo que grabar y hacer todo al mismo tiempo, ya que la ayuda que yo necesito es que un comando que me facilite también grabar la voz al mismo tiempo. Me dijeron que era falsa, puede ser, pero no sé dónde ubicarlo a falsa. Estuve buscando por ahí, era falsa, algo así. También quiero que me grabe los sonidos del sistema, o por ejemplo cuando estoy escuchando música de YouTube o algo, también quiero que me grabe eso. O a ver, por ejemplo, os voy a mostrar, miren: actividades, aplicaciones, internet, navegador. Si voy a YouTube y busco una música, una canción o algo, qué sé yo, a ver, Día del Mago, Fai, Some Chores. Ya estuve escuchando, por eso aparece en violeta. Por ejemplo, si quiero escuchar esta canción en YouTube, ven, ahora está sonando. Ahí está sonando. Pero cuando yo grabo el video en realidad no detecta el sonido ese. Miren.
Va, creo que no lo detecta. Creo que no lo detecta. Ahora sí lo detecta Audacity. No, no, igual no creo que lo detecte Audacity. No, Audacity solamente detecta mi voz. Bueno, como verán, yo hago clic acá y como verán, no, el sonido no aparece. Lo mismo cuando escucho un archivo de música de VLC o cualquier otro productor, no me funciona. Así que chicos, si alguien es tan amable de ayudarme, de transmitir ese conocimiento, de decirme cuál es el comando para grabar la voz. Me dijeron que era F alza, pero no, guión F alza, así, pero no, yo lo probé y no me funcionó. Así que chicos que estén de YouTube o gente linuxera, igual que yo, les pido el favor de que si me pueden ayudar con esto. O sea, es más para facilitar mi trabajo. Es más cómodo tener el comando para grabar todo el sonido antes de que estar grabando desde Audacity también y después editar de OpenShot. Es un laburo bastante jodido. Bueno, no tan jodido, pero lleva mucho menos tiempo grabar de la terminal con sonido que estar editando todo, obviamente. Bueno chicos, esto fue un video nuevo. Espero recibir ayuda de ustedes que están ahí del otro lado viéndome. Gracias por su tiempo. A ver. Y bueno, simplemente es eso. Necesitaría ayuda del comando este. Acá yo sé que me falta algo. Acá estoy grabando normalmente, pero como le dije, esto graba sin sonido. No graba mi voz, nada. Y bueno, esto fue todo por ahora. Espero ayuda. Y se los voy a agradecer bastante en que haya visto mi video y haya perdido su tiempo en ver este video. Te pido disculpas si perdiste tiempo viendo este video, pero es un error que me surgió. Bueno, no es un error, es un conocimiento que no tengo. Así que chicos, gracias por ver y los invito a que vean mi video y a unirse al grupo de informática. Dejaré los links acá abajo del video. Y bueno, muchas gracias y chau, saludos.